di più parola d'ordine parola d'ordine la sfida di te si allora se me la faccio io vinco io dei digli la frase silenzio vai lo voglio fare anch'io sto facendo i video gente via via vediamo se fai il pareggio schifo la popa devi girarti rispondigli un'altra no è finita